Subscribe khlai di Kobro Kotma Production channel no tei bell icon no bo click khlai ridi hambai. Pulano jituno ani khani hamjok ma te jiwaya baro te Kobro Kotma Production channel ni chini dada no bo ang belai kana hambai mario tamni bagai hingkai koklop te koktang obahai sanani sujog rima bagai dada no bo belai kana hambai te ang nong ni baskango nakarsano tawsya tangai kai ani kisu chai sajak marok tongkhai nakardi te ang je manchak long ni baskango saikana renai chaya tongka hangkai comment khlai sati asukno hambai hamsak mungkhao nono tei belai khatango nono hamsakai belai jajago nini mone mong belai khatango nini nasik mong haifano kepale hamyano ani malanya kere langmo hamsamo nini bayani tamo sanai kaidor no je shanmani abubo manya te je manmani abubo buchia mukti kelai kha ani mokolo bakha to khunangkha nini bagai no sal brum brum wan shukna nangkha angle no no moituro kari khana ningle ano bogai thangani hinai wan suk ang manya ningbai makakle na hinai wan suk ang manya bolong ni to pupu bolong guri oi pungo nini moituwo gelegai no angle kathang tongoi tongsawo dukhu garibo tongthong mong bhaya logi garibo saisung himanya haifano tini kaisa kogno no sana muchungo no nini langmani ano haksal khlaifano bakhanile haksal ta khlaiti ano suriwo kaidor no norok kuneni hamsakmo molbrum brum no jing sawai dongthong ani kapalba janai topsi bujaknai rojong haidang si Aw manai no bo belai khana hambai tamani hinmale nang ano obo heke khana totok ke koglop share khlai mani bagai te kaisa kok hingke manai oro bini sinimung relia doko krai bo next time bini sinimung re na phong tei nai tongnai khajani takhok tai bukhok sangmo manai ni okoglom no khana tokjak kana ne ang khaklayo hinke tai tamba subscribe khaidi tei share khaidi like khaidi hambai.